Okkar bílar eru svona, við vorum fara Trengsli vegur. Ert þú Þrengslunum? Já. Þú áttar ekki komið þessa bíla? Ég menar svolítið lengri. Okay, eftir vegamót. Já. Mín bíl eftir vegamót. Það átti ekki að gerast, ja? Svona nokkra 100 metra. Já. Brúni. Were you going down into Franks? No. Coming this way. My car is here. Okay. No, just like few hundred meters. Okay. You know, like right after the 10. Like where is the road split, you know? Yeah. Where the road split, this is my car. Exactly there. Trengsli vegamót. Þá er ekki verið þessum bíl. Ég vissi það. Grunna rauða? Ég á norðin. Ok. Svo hérna... Ég kom með farþegan hans rauða, bílstjóran. Hérna, þessum? Já, hann er að koma. Jó, þú veit hvað hann. Ok, fáum hann bara hérna. Hann er að koma. Hann er að koma. Já, það er bara... Hann er bara að vera að vita á stóðin bíl. Ég keyrði ekki lengra nefnilega. Hvað eigið þið bíla hérna einhvers staðar sem þið sjáið? Brúni. Brúni? Já, undir brún, ég er með bíl. Undir brúni? Já. Hvað ertu að gera hér? Veit ekki. Nei, ég veit ekki. Já, þú ættir ekki að koma í þessari ferð. Það með ringja mig að segja. Já, þú ættir samt að bíða, já. Ok. En á einhver bíl hér? Does anybody have a car here? No. Where is your car? Hann er heilum hér. Other way with And where's your car? My car is after the sign, there. After the, I mean, where the Ital work, somewhere there. Má ég beða ykkur að færa ykkur aðeins, við ætlum að snúa bíl hérna. Já, hérna. Við komum störla bara hérna rétt fyrir aftan á meðan. Já, bara rétt aðeins. Ég veit það ekki.
It is my car. Chevrolet Volt. This one. This one. Sérðu þetta hérna? Yeah. Hjálparsveit. Og bara borga sig að fara þangað því þeir eru að byrja This is my car. Já. Okay. Þá tekur að konna með Okej, þér. vi för dem. Tack för att ni öppnade hos din.